Selamat datang di channel Ko Tutorial. Dan langsung semoga bisa membantu permasalahan kalian. Nah, di video kali ini Ko Tutorial akan memberitahu kalian bagaimana cara menghilangkan level kita pada permainan game Valorant, guys. Nah, misalnya kalian bermain game Valorant dan level kalian udah tinggi, ingin kalian sembunyikan, atau mungkin kalian masih level rendah gitu, kalian malu, kalian bisa sembunyikan, guys. Nah, caranya gampang banget. Pertama-tama kalian harus klik tombol subscribe yang ada di bawah sini yang warnanya merah, guys. Nah, setelah itu kalian buka game Valorant kalian, guys. Setelah kalian buka game Valorant kalian, kalian pilih di bagian atas sini ada tulisannya collection atau koleksi dalam bahasa Indonesia. Kalian tinggal pilih. Setelah itu kalian pilih di bagian player cards, nah, atau kartu player. Kalian tinggal pilih. Nah, tempatnya ada di samping kanan sini yang level border. Artinya itu border level ya, guys ya. Bukan ya, ini cuma ganti bordernya aja. Misalnya border 1 itu kotaknya kayak gini. Kalau border 60 tuh kayak gini. Misalnya kalian udah level 400 tuh bordernya kayak gini, kayak gitu, guys. Nah, sekarang gimana caranya untuk hilangin? Caranya gampang banget. Kalian cukup ilangin centang yang ada di bawah tulisan level ini. Ini ada tulisannya show my account level on my player card. Ini kalian tinggal ilangin centangnya, nanti akan menghilang, guys. Nggak percaya? Nah, ini Ko Tutorial udah ilangin centangnya. Sekarang Ko Tutorial bakalan main, guys. Nah, kita bakalan main di bagian deathmatch biar cepat. Nah, setelah itu kalian lihat deh di bagian sini udah nggak ada levelnya kan, udah hilang aliasnya. Padahal yang lain tuh ada level-levelnya. Tuh, yang lain ada levelnya, punya Ko Tutorial nggak ada. Nah, kayak gitu, guys, caranya. Deathmatch. Nah, mungkin sampai segitu dulu videonya Ko Tutorial. Jika kalian ada pertanyaan atau ingin request tentang video tutorial lainnya, kalian bisa komentar di bagian bawah video ini, guys. See you di next video. Semoga video dapat membantu kalian. Bye bye.